Hi everyone, welcome back to my channel. So, moile family members khan sob kinika ase? I hope sob manu bhal thakibo hoina. So, aji ekta information dibole mon ase, hoile bi tini da agete apni channel te notun thakile subscribe kuri dibi aru bell icon click kuri dibi koina request kuri ase. Eta moi share kuribo mon thaka, olop information dibole mon thaka toh e-Shram card laga na. Etu apni khan ke tate ki benefit ase, aro kinika banai, kote para banai, aro ki ki documents thake, etu apni khan ke share kuribo mon ase. Kinahone e-Shram card la toh bishi manu, Nagaland te toh bishi manu najani kena ase, etu ki ase, etu la scam, etu government side para etu notun scam ulai kena ase, aro olop moi research kurishile, olop huda di ena kurikena saishile, etu e-Shram card toh government side para ekta scam ulai kena ase, aro etu public khan karne benefit hobo karne, kun manu toh government job nai, government job thaka khan toh naparibo, hoilebi jun toh government job nai na, daily hajira kura, kheti kuri thaka, sabji khan bikai thaka, drivers khan na, private te job kuri thaka, unemployed, etu khan karne ase. Te etu toh COVID time te ulai laga ase, notun launch kurishe government para. Te etu toh alag state khan toh bishi bhag toh hoi jaishe na, apply kuri loishe, aro Nagaland te bishi bhag toh manu toh najani kena ase. Te e-Shram card toh etu government side para ekta scam ulai kena ase. Etu toh benefit dukh thaka manu khan ke phunchibo karne, aro apni la database record toh takhan la thakibo karne. Te etu para apni Aadhaar card link kuribo lage. Etu Aadhaar card toh lagi ase, etu apni apply kura time te Aadhaar card lage, etu piche te apni laga bank account lage, IFSC code lage bank la. To etu thakishe koile toh apni aram para hoi jabo, aro government side para ki benefit hobo apni la account te direct ahibo. Aro moina te kiman pabo, etu khan toh eku details nai, aro year te pabo na, monthly pabo na, eku details nai. Hoile bi government side para ki benefit hobo direct apni la account te jabo. Kinahone COVID time te bishi manu toh etu fund kiba kurishile hoile bi bishi manu ke nophoncha hoi jaishe na. Etu karne government para direct etu la scam ulai kena apni la record thakibo, ena hoina Aadhaar card la basis te, main toh Aadhaar card thakishe koile tate pura information thake, to etu la hisab te apni pai jabo. Aro ekta ki ase koile toh apni toh ekta etu benefit thakishe koile toh etu apni la toh e-Shram card thakishe koile toh takhan kunba jati job thakishe koile na, etu osor te labour la kam khan hoishe koile toh direct apni tate bi jai kena kuribo pare, etu benefit ase. Aro apni la account te bi takhan ki madad government side para scam ulabo, etu help hoi jabo. Etu banabo karne apni online te bi register kuribo paribo. Online te www.eshram.gov.in te apni jai kena, etu la website te jai kena apni direct tate register kuribo paribo. Aro apni etu naparishe koile toh Half Nagarjan te tate police point, Half Nagarjan aro supermarket police point te tate printing press ase ekta friend laga. To apni tai logote jai kena apni khan banai lobi, banai register kurina card khan pura ulai di kena 100 he lobo. Aro moi alag dukan khan te bi jai kena hudishile, alag alag jaga te na xerox khan dukan etu khan te banai de. Hoile bi kunba te 150 ase, kunba te 180 lo ase. To reasonable price te 100 te moi la friend para banai di ase. To tai ke contact kuribi, tai la phone number toh moi description dibo. Aro tai ke contact kurile tai 100 te banai dibo. Apni khan napare koile. Aro apni khan alag alag jaga te bi, alag alag xerox dukan te bi, apni dur thakishe koile toh, apni alag alag xerox dukan te bi jai kena hudibi, etu pare na napare na. To takhan parishe koile toh, apni khan direct etu register kuri kena, tate para print kurina, apni la e-Shram card toh ulabi, to ena hoishe koile apni government side para benefit pabo. So, etu last, etu information toh apni khan ke share kuribo mon thaka. Aro etu bishi bhag toh najane, to etu para etu video toh share kuri dibi, ena hoishe koile toh najana manu bi jani kena government side para ki labh ahibo, etu takhan benefit pabo karne etu video toh share kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase. And thank you so much, kun kun time ulai kena moi la video sai dise, sob ke bless kuri dibo, apni la job te, apni la business te, apni laga family te na, apni la bacha khan la opor te ashish holi dibo. Aro sob manu gao bhal thakibi, next vlog te log nokura tak. Bye bye.